Servus, Buam und Mädels. Schee, dass ihr widder dabei seid, wenn's widder heißt, Mezzosa alloa im Wald. Mezzosa bin übrigens ich, falls einer noch net überrissen hat. Okay. So, jetzt hau den nochmal kaputt da. Bam, fort! Resi, gib Obacht! So. Was mach ich mit denen eigentlich? Wurscht. Brauch ma net. Ah, okay, mir könne übrigens zwoa Baumstamm gleichzeitig transportieren. Is recht, is recht. So, genau, wo war ma steh blimm letzte Folge? Ah ja, genau, ich hab ja dann nimmer gespeichert. Mir hammer ja unser Flugzeug verloren, beziehungsweise die netten Nachbarn von nebenan haben's uns geklaut und, okay, da bin ich falsch. Wo war's denn? War das da hinten? Fuck, ich kenn mich nimmer aus. Was treibt der Baumstamm? What the fuck? Bug doch net so rum, oder? Wie hammer's denn da? Wo bin ich denn da nochmal hingegangen? Bin ich da Richtung? Zwart, da is unser Inselzeig da unten. Dann waren wir ungefähr da. Oder? Ey, ich hab keinen Schimmer. Ja, doch, da hammer richtig. Jawohl, da unten is das Teil. Okay, okay. Ah, da han aa nochmal so Aussichtsposten. Was? Okay. Hat sich grad angehört wie e Anten oder so. Ey, wurscht. Auf jeden Fall. Schauen wir mal, dass wir da wieder runterkommen. Vorsichtig, vorsichtig und Haxenbrocher. Leider nochmal von neu anfangen müssen. Is da Nessie drin? Hammer mir da eigentlich? Ja. Was is denn das da? Ach, da kann ich außerdringen. Ah, weil das net Meer is, sondern. Was? Was, was, was? Hä? Was hat mich jetzt da grad? Is da doch, is da wirklich Nessie drin, möcht ich sagen. Irgendwas hat mich da grad angegriffen oder so. Auf jeden Fall hat sich mein Charakter etwas verletzt gefühlt. Essen kann net schaden. Da hammer eh en Haufen. Fünfe. Da, nimm mal einen zu dir. So. Wunderbar. Auf jeden Fall is das schon mal nice, dass wir uns da sauber einen mit Wasser ansaufen können. Okay, na, schaut recht friedlich aus da, is sie. So, können wir da jetzt auf? Jawohl. Komm. Gib alles. So, da is herum. Ein Snickers und das war's. Wirklich, Leut. Okay. Da is noch ein Floß, da kann eventuell was sein. Und abi mit dir. Jetzt, wenn ich noch den Fisch erwischen darf, das wär der Hammer. So. Aber in. Ja, komm, trink nochmal was. Hast schon recht, hast schon recht. Magst nochmal was trinken? Ja, freilich. Hammer ein wenig einen Brand, hä? Jawohl, da is ein Seil. Nochmal eins. Ich Glückspilz. So. Was is da hinten? Nix, das is okay. Okay. Ja, vertrödelt ma mal weniger Zeit. Okay, da können wir auch schön auf und rein und durchbacken. Sehr schön. Da müssen wir noch hin. Das Spiel schaut halt immer noch Hammer aus, ohne Scheiß. So. Dann hammer da noch so einen geilen Lurch. Ah, da is noch mal was. Was is das? Ah, geil, das is so Dings. Leuchtkerze, genau. Ein Wunderkerzen aus dem Mittelalter oder so. Auf jeden Fall brauchen wir die nicht. Hausel. Brauchen wir grad nicht. Es is hell. Ob du das glaubst oder nicht. So, was hammer denn da? Nix. Das is ja interessant. Okay. Na, mir dringen mer jetzt net nochmol. WTF. Pass doch mal auf. Hab ich da keine Privatsphäre oder was? Das sin doch Fallen, oder? Oder täusch ich mich da grad? Es waren Fallen, ja. Ach, da is aa noch mehr einer. Cool. Auf mit dir. So, was findt ma da für verborgene Schätze? Nix is. Ah, was is das? Medizin oder so ein Scheiß. Passt da. Ach, da aa noch mehr. Okay. Und das war's. Alles klar. Darf ich dann wieder runter? Ohne dass ich mir einen Haxen brich. Okay, mir können da übrigens schneller aa noch runter sliden. Das is ganz nice. So, da waren doch letztens Koffern. Komm mal her, du Koffer. Auf den ersten Versuch, wie ein Gott. Wie ein Gott. So, is jetzt da eigentlich noch was oben? Jetzt komm, das schafft ma schon. Okay, da können ma keins mehr nehmen. Da is nur noch Essen. Was is das? Ach, nice. Was is denn los mit derer? Vor allem, was is sie da? Was is denn da bitteschön? Und okay, es schmeckt ihm anscheinend net. Dann net, gell? Dann net. Was haben ma da noch? Da haben ma aa noch ein bissel Coke. So, voll wart ma eigentlich. Da können ma aa nix mehr nehmen. Gut, passt. Ich check's immer noch net, warum das jetzt da steht. Haben se das wirklich weggetragen oder so, möcht ich sagen. Naja. Oh, ein Stecker. Ja, geil. Okay, was findt ma denn da jetzt noch so in der Umgebung? Unser Häusl is genau da hinten. Alles klärchen. Vielleicht sollten ma uns da aa noch gleich ein Shelter herbauen. Du kommst jetzt. Oh, verdammt. Ich glaub, da brauch ich einen Speer oder sowas, damit ich die da erwisch. Weil die sin ein bissel zickig. Ich glaub, die hängen ein wenig an ihrem Leben. Warum auch immer. Dann. Ja. Gut. Shelter. Ausgeschmatzt. Scheiße, schlag halt einmal ein bissel schneller zu, ha. War da noch was? Möcht ich sagen. Nein. Gut. Da is unser geiles Flugzeug. Dann hauen ma den genau da her. Genau da. Fuck, wie hat ma das Bichl wieder aufgemacht? Ah, siehste, das is ja doch net so blöd, wie er ausschaut. Oder gleich voll die fette Hütte, aber da braucht ma 82. Hallo, da verbring ich allein schon 2 Tage oder so mit dem Hackeln. Nein, ein Stor fehlt uns wieder. Da, so. Dann hackelt ma den da noch durch. Komm, auf geht's, Schanzen. Ah, ja, komm. Ach, Ausdauer hat ihm wieder mal gefehlt. Der hält da gar nix aus. Und das ohne Keilschnitt. Jawohl. Da is noch einer. Wo is denn jetzt der Shelter? Da steht er. Vor lauter Kraut siehst da gar nix. So. Gut, sind alle. Warten, die ganzen Baumstamm. Da is noch einer. Da is aa noch einer. Hammer noch mehr? Der Stecker, den könne mer aa brache. Na, des war der letzte. Okay, des heißt quasi, aus einem Baum kriegen mer mir noch vier so Baumstamm außer. Is aa recht. Oder des kommt drauf an, wie groß das der Baum is. Des wär aa noch interessant. Ach, ja, okay, ich muss halt mir eigentlich gar net. Ja, der macht des echt mit System. Jetzt, wenn der Baum aa noch nach links fallt, dann bin ich echt positiv überrascht von dem Spiel. Ah ja, okay. Fast. So genau nehmen sie's dann doch net, aber ja net, mir is ja des scheißegal. Ach, einer noch, komm. Da liegt er. Jawohl, gleich mal zwischenspeichern. Ich hab gehört, des is nie verkehrt. Ha! So. Hätten mer den. Dann gehn mer halt mal wieder ein wenig auf Erkundungstour. Kann ich den jetzt eigentlich? Leaves collected, alles klar. Ach, stimmt, ich kann ja einen starken Schlag ausführen. Schon wieder alles versuffe, der Bub. Okay, okay, wenn mer's Gras zusammenhaut, dann kriegt mer Bladel. Is mir aa recht. Da siehst halt. Ah, fangt jetzt des wieder an. Hey, da hat vielleicht aa noch eins was anderes gesagt. Aber instant. Instant fangt's da zum Pissen an. Geräuschkulisse is schon mal sehr zufriedenstellend. Ach, jetzt find ich andauernd Medizin jetzt, wo ich's net brauch. Alles klar. Schönen Dank auch. Jawohl. Einmal die ganzen Koffern da looten. Jawohl. Ich hab mei Rolex wieder gefunden. So. Irgendwann erwisch ich so ein Drecksrenner. Jetzt wart einmal, nur zur Orientierung. Ich hab gehört, man sieht besser, wenn man sich auf den Hügel aufstellt. Außer rundherum han halt noch größere Hügel. Dann geht des natürlich net. Ja, jetzt komm her, du Mistviech. Vor allem der Sound, wenn sie laufen, so. Sau weit. So, okay. Storndl hammer nur. Immer noch. Ja. Was treiben mer jetzt da? Da is überhaupt nix Interessantes. Komm. Hey, versuch da ein Video zu machen, Leut. Gebt's enk mal Mühe mit der Map-Erstellung. Ah, Koffern. Wo kommen denn die her? Wie viele Flugzeuge han denn da noch abgestürzt? Oder landen's da einfach mal über der Insel, über die Koffern, die keiner mitgenommen hat am letzten Flughafen? Ah boy, wirklich. Wo is denn mei Reh? Hey Bambi! Jetzt is wieder keins mehr da. Alles klar. So verstehn mer uns also, ja? Wo waren die ganzen Bambis? Gut zu lösen. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Jetzt wird's interessant. Das waren doch mehr als einer, oder? Ah, da komm her. Ich hab Angst, dass die von hinten auch noch kommen. Oh, du schaust echt gut aus, Mann. Warst vielleicht ein bissel zu lang im Sonnenstudio, hä? Oh. Wo möchtest du hin, Mann? Möchtest mir irgendwas zeigen, ja? Du kannst da reden mit mir, also ich versteh Deutsch. Ach, jetzt hau mer auf einmal zu, ja? Der Sound von dene, Alter. Was ist denn los mit euch? Ah, jetzt hau na doch, Mann, hau na. Ja. Alter, jetzt. Nein, das gibt's doch net. Hau na halt. Ja, mir hammer e Suppe im Ausweichen, gell? Hallo, triff na doch mal. Was is denn das? Gut, dass mer gespeichert ham. Ach, geh weiter. Ach, geh weiter, was is? Hä? Wo zieht der mich? Wo zieht der mich denn jetzt hin? Ach, bringt's mir jetzt wieder hoam. Das is aber lieb von euch. Ach, und zieht's enk bitte mal was an. Das kann doch keiner mehr anschauen da. Ah. Okay, mich dät jetzt schon noch interessieren. L use light. Okay. Ah, okay. Bissel abhängen, ja. Find ich jetzt net so lustig. Warum brennt eigentlich mei Feierzeig, mei Flamm abwärts? Ach, und da kannst jetzt. Ja, da is mei. Hey, der, Alter! Und? Hallo! Treib di da her! Hast du auch noch so en Kopf von letzter Nacht? Ja, gut. Und jetzt hack ich mir die Fieß ab, oder? Okay. Das is eigentlich, also, ich seh's jetzt ehrlich gesagt net ei, Alter. Ich seh's jetzt ehrlich gesagt net ei, dass ich jetzt an meine ganzen, ach so, ich hab meine ganzen Items noch. Also es hat's echt net sehr, sehr sorgfältig mit einer Arbeit, muss ich schon mal sagen. Aber eigentlich, ja, ich schau's mir jetzt mal an, wie man da wieder rauskommt. Aus einem Scheiß. Wie viel Fallen das die baut. Ach, ich hab noch gefunden. Du. Ich sag's jetzt ungern, aber der hängt da e bissel was aus. Also, ich dät ja damit zum Doktor gehen. Ah, verdammt. Low Energy. Jawohl. Ach, super, der hat Kohle dabei. Auf der Insel hab ich nur leider noch kein. Ach, kann man jetzt von dem nix absageln, oder wie, nix sagen? Okay, ja, dann fordert man halt einmal was. Wir haben ja da, Wasser brauchen wir nicht. Snacks haben wir. Ah, die bringen ja auch wahnsinnig viel, gell? Jetzt, wenn ich was sauf. Ah, okay, das hat auf jeden Fall schon mal Ausdauer wieder e wenig aufgefüllt. Oh, ach, mir kann mal Medizin nehmen, gell? Zum Healen. Das war vielleicht nicht verkehrt. Jetzt kauft er halt einmal e gescheites Feierzeig. Wie war's mit einem Sturmfeuer, ha? Alter, was is denn mit der Grafik da los? Ja, leck mir am Arsch. Ja. Glaub ich, dass wir mir e wenig angesoffen sind da. Was haben denn uns die da in Cola eingeschüttet? Sag einmal. Da haben wir einen Schädel. Jetzt, ach. Das mit dem Feierzeig, das könnten sie wirklich lassen da. Wegen Essen von dir, hast du zufällig noch was dabei? Du auch nicht, ja? Das is aber schad. Hey, Snickers, super. Wow, haben wir mir e Karten, möchtst du sagen? Krasser Scheiß. Ja, geil, Alter. Jetzt wird's interessant. Ich glaub, du musst die auch einmal von einer gefangen nehmen lassen, dass du die Karten kriegst. Kann das sein? Mhm. Oh, bitte jetzt keine Tauchpassagen nicht. Das war jetzt der größte Grind überhaupt. Wie kommt man denn da jetzt raus, verdammt? Ich seh da nix. Nein, da geht's nicht raus. Mach die Feuer wieder an. Depp. Blöder. Okay, nein, da geht's nirgends raus, glaub ich. Jetzt müssen mer widder in die andere Richtung. Nämlich da, wo uns die anderen so sorgfältig aufgehängt haben. Ah, ey, was is denn mit dem Bickfeuerzeug los? Das gibt's ja net. Was kaufst denn so en Klump? Okay, das war unser Freund. Mir waren mer da irgendwo, dann gehen mer halt in die Richtung. So, wer bist du? Ey, jetzt komm. Das gibt's ja net. Ah, da können mer ausseh. Cool. Da drum is es aber aa relativ finster. Das taugt mer ehrlich gesagt net. Okay, gut. Haben mer auf jeden Fall was gesehen in der Folge. Ah, okay, das is eaner Dorf, oder wie muss ich das verstehen? Das is, okay, gut, das is so en Echsenscheißdreck. Puh, schee. Und wer bist? Warum frisst denn du Bälle, hä? Sag einmal, bist du für en Dodge? Ich da wirf jetzt so en Iguan damit. Ach so. Okay, da kann man net zielen. Schade. Ey, was is denn? Spielen die gern Tennis, oder wer? Jawohl. Ja, ich glaub, die spielen echt gern Tennis. Den müsst's vielleicht schon grad hierichten, Leut. Habt's kein Wasserwagen net dabei, oder wer? Da hätt mer Seilchen. Ich weiß net, ob ich da drauf kann. Okay, gut. Es is nix Explosivs gewesen. So. Und was hast du noch so für mich? Geld, super. Das kann ich da höchstens anzünden. Ansonsten bringt mir das gar nix. Oh, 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 oh. Ruhig, ruhig, ruhig. Was is das für en fetter Vogel? Was machen mer denn jetzt eigentlich noch? Okay, mir haben auf jeden Fall voll mit allem. Willkommen zu moderne Kunst. Cool. Wirklich cool. Kann man die Feierstell anzünden, gang das? Na, natürlich net. Wie viel Tisch haben die denn? Naja. Vielleicht is da von denen noch einer dabei, den mer kennen. Der auch bei uns im Flugzeug? Nö, schaut net so aus. Was verlierst denn du da? Ah, schon wieder Geld. Was habt's denn so alle so viel Geld? Ich find, jeder sollt Koffern so aufmachen. Immer mit dem Hackel. Hä? Hä? Bitte weniger Geräusche, wenn's geht. Ja, ja, ich weiß schon, wir haben ja medizintechnisch bedient. So. Hey, wir haben eine Batterie. Saugeil. Jetzt brauchen wir nur noch den passenden Vibrator dazu. Und vielleicht eine willige Olle, aber vielleicht eine, die noch lebt. Und net die freundlichen Herren von vorhin grad, die wo ich grad exzellent ausraub. Grüß dich. Hängst du auch ein bissel rum? Du, oh, bist schon länger da. Dir gefällt's da, ha? Ja, der is schon so festgewachsen, mein ich. Okay. Dann is das so. Super. Ey, Wahnsinn. Cola können wir auch nimmer nehmen. Ja. Dann schau ich jetzt mal, dass ich wieder zurückkomm, darf ich mal sagen. Darf eigentlich schon gern speichern. Wehe, die haben mich jetzt ewig weit weggetragen. Das war jetzt richtig bitter. Puh. Vielleicht mach ich ein paar Cuts in die Folge eine. Ja, öfter mal net schon. Ja, wir müssen mal definitiv ein Stückel gehen. Und wir haben ein Ausdauerkönig. Da han Beeren. Okay, die hammer offensichtlich essen könne. Gut. Ich dad's halt gern mitnemme, aber dann halt net, gell? Okay, aufnemme könne mer nimmer viel. Ja, es war jetzt schon leicht bitter, wenn uns unsere Nochbarn nochmal begegnen, weil ich bin anscheinend echt zu blöd für die. Han bestimmt net in der Natt. Alter, die Geräuschkulisse, das is abnormal greislich. Da lauft jetzt keiner da hinten, oder? Jetzt, du kannst eigentlich mal mit deinem Feuerzeug aufhören. Es is 3 Nachmittag, Mann. Schon wieder so ein Dorf. Kruzifix. Ich glaub, mit Facecam war das übel lustig. Vielleicht kommt das noch einmal. Aha, noch mehr Höhle muss ich jetzt net unbedingt haben, wenn ich ehrlich bin. Ich kann mir jetzt natürlich der Einfachkeit halber an 10. Shelter bauen, aber mag ich jetzt auch net unbedingt. Nehmen wir den Umweg übern Strand, ha? Okay. Aha. Das is das, ja. Hab ich richtig erkannt. Dad ich mal sagen. Gut, da hat's auf jeden Fall einer lang ausgehalten auf der Insel. Nee. Wow. Ich seh da hinten was ganz Interessantes. Jetzt sag bloß, der Akku is alle und du hast kein Ladegerät net dabei. Mei, oh mei. Jedes Mal das Gleiche. Ah, wow, heftig. Geil, da kriegt man so Motherboards oder was auch immer. Okay, Leichenstarre is noch net eintreten. Ja, ey, fetz ihm das drum, aber come on, braucht er noch. Oder 10. Aha. Okay, mehr kriegen wir aus dem net raus. Ich weiß, mir sollte mal zurück, aber das is jetzt grad interessant. Ja gut, mit die Köpf kann man jetzt auch nix anfangen, gell? Da warten noch Schildkröten, ich hab aber noch einen. Sollt ich da mal auf, hä? Ja, ich schau jetzt da mal auf. Weil wenn da schon ein Beutel, jetzt bleib halt mal an der Oberfläche. Wenn da schon ein Beutel von dem Schiff da is, wo wir mehr anschauen haben können, dann war's eventuell gar net so, naja, unwahrscheinlich, wenn auf dem Schiff irgendwas zum Finden is. Vielleicht was zum Essen, vielleicht aber auch der Tod. Weiß man noch net. Sieht man jetzt gleich. Vielleicht fahren wir jetzt aber auch einfach davor auf Karibik oder so. Yacht. Schön. Wir haben auf jeden Fall schon mal ein Yachtbierche. Interessant. Was is das? Ein Teddybär oder so. Geh halt mal ins Licht. Ah, dann net. Ah, der Teddybär. Okay. Gasflaschen. Heilige Scheiße. Was is das wieder für ein Beutel? Oh, jetzt hab ich's ja. Aha. Schön. Du, zwei Füß daten mir vollkommen gelangen. Embryostellung. Das musst du mit deine 150 Jahren, so wie du ausschaust, nimmer machen, gell? Vor allem das Bett schaut aus wie ein halber Sarg. Un ich kimm do nimmer außer, Grütze, Gnade. Ah, back mer e bissel auf. So. Nimm's mit. Ah, dann net. Was is des? Missing. Zachary, 12 Johr alt, alles klar. Kein Plan. Aha, aha, aha. Oida. Wow, do kann ma speichern. Ja, fette Sach. Des is mol echt was Geiles. Muss ma ausnutzen, dad ich sagen. Okay. Cool. Find ich gut. So, was war dann jetzt do? Ach, nemme ma den. So. Wie weit sieht ma denn do? Gehn ma mol aufs Schiff drauf. Sonst liegt do jetzt nix mehr umeinander. Okay. Okay, okay. Ach, do war noch e Seil. Aha. Okay. Un probieren, ob's Schiff geht, fallt do jetzt aa net ei, gell? Mir verstehn uns ja super mit unsere Nachbarn, so wie's ausschaut. Haben uns sogar schon eingeladen. Wollten aber dann doch net mit uns abhängen. Han noch e bissel schüchtern. Deswegen haben se uns aa zu zweit begleitet, sagen ma mol so. Okay, interessant. Dad sagen, des war's jetzt erscht emol für heit. Wenn's eich gefallen hat, es wisst ihr's eh. Mehr brauch ich jetzt net dazu sagen. Un ansonsten sehn ma uns beim nächsten Mal wieder, wenn's wieder heißt, mir hätten zwar e Schiff, aber mir mögen ma net davor fahren. Davor schiffern. Apropos schiffern, ich bin weg. Habe die Ehre. Beenden und speichern. Jawohl, jawohl, jawohl. Okay.